Bia kä mal kä Naath Vision TV, go̱o̱rä ɣöö bi information mɛ go̱o̱rä bi jɛ liŋ kiɛ go̱o̱rä bi information bi kɛ liŋ kä Naath Vision TV, ku subscribe kɛ jɛ like ku jɛ share. Wanɛ rɛy lɛr kɔn, bia te mal. Piɛw Kuɔth malä ci cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ gaat kɔn cɔal kɛ gaat Nuääri thi̱n. Lɔni ɣöö thilɛ mi di̱t mi ci tuɔɔk thi̱n min ba nyɔk kɛ nöp bä ɛn ɣöö mi tëëkɛ mi cia nɛn mi la way forward. Thilɛ mi cɔal ɣöö bia ba raar kɔn in diaal kɔn ruac kä social media cuanɛ bäk raar kä jɛn tëëkɛ mi wi̱i̱ kä gaat tin kɔn in cɔal kɛ gaat gua̱th ɛmɔ. Ŋa̱cnɛ jɛ gɔaa ɣöö kɛn ɛ puc la ba ben manä kɛn mi ca kɛ yi̱ŋ ma ba na namä kɛn. Kɛn mi cäŋ ca na ca kɛ namä kɛn ala ɣöö ci wi̱c tuɔ̱ɔ̱ndiɛn ala ɣöö jɛn wëë rɔɔdɛ yiaw gua̱a̱m yiëë rɔ thi̱n. Ji̱ ram mi ci location yɛn ciɛ nɛn a cur la ko̱r ruac thi̱n kɛ ɣöö canɛ ja̱ ŋa̱c ɛ gɔaa ɛn tämɛ ɣöö ko̱r nɛn a tɛr kɛ ɛ Ugandese kɛ wur mi cɔal kɛ Bol Mel kɛnɛ gua̱n thudɛ ni Salva Kiir Mayardit. Kɛn pua̱nykiɛn cɛ la ko̱r mi tɛr kɛ kɛn kɛ riath any location mi canɛ mention. A jɛn gua̱n la riathkiɛn la ka bä kɛ thi̱n kɛ kui̱ kɔ ba gaat ba kɛ moc kɛ riɛk kɛn. Mi luni ɣöö ruac ɛmɛ la̱rä jɛ kɔn diaal ɛlɔ̱ŋ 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 kɔn ɛ diaal kɔn pɛth gua̱th diaal ɛ tɔ̱ ɣöö mi cia wumdiɛn ɛn ɛ la ɣöö cɛ bär ɛn gaat pua̱nykiɛn a la bär ɛ bɛ lɔk a wee. Cuarɛ jɛ go̱r ɣöö bia cɛ yɛn. Jɛn a dee go̱r dee lar yɛ mi ciek kɛ ɣöö na ɣöö ruac ɛmɛ. Ɛ jɛn ruac ɛn wëë kɛ kɔn rɛy kä tin diaal kɔn rɛy dhɔran kä Mayom County ca ba gɔaan walɛ duŋdi ɣöö ci gal gaat da̱ŋ rɛw gɛw. Kä gal gaat tëë ca moc kɛ bɔl guɔ̱ɔ̱r jɛn cikɛ ci yiëëkiɛn cikɛ jiɛl giɛɛn ruɔ̱n wal gaani. Ruɛl guay mɛ, mɛl gɛ a wil gɛ kä nyimandal gaani, yɛ yom diŋ giŋ biɛl giɛɛl, yom dil giŋ biɛl giɛɛl, mi ti lil giŋ del gä gua̱th amal gɔ sistal ga. Ku gal gaat Mayol gɔm ku kɛ guil guil kɛ wël gɔ kɛl gɛn ku kɛ cul guc ɛlɔ̱ŋ, kɛ duŋ wal gal tin kɔl gɔn ti lath kɛ pal buɔ̱ny ni kɛl giɛn. Ci gal gaat da̱ŋ rɛw gɛ cikɛ lil gi̱w kɛ wël gɔ ca kɛ pel gɛn wä duel guel wal gal ɛ kuɔr guäär wël gɛ jɛ dal gan. Yom dil giŋ biɛl giɛl yɛn ɛ til gi̱m la guil gal gaat nuɔr guɔli diɛl giɛl pi lil gi̱th kuɛ gal gaat kɔn gɔl gɔn kuɛ kɛ guil guil. Kuɛ kɛ guil guil kä Mayol gɔm go̱r kɛl gɛn support guɔt dal gan kɛ wël gɔ ba bikɛ wä ba wal gal ba kɔ kɔl gɔ kɛl gɛn. A ruɛl gua̱a̱ la mɛl gɛ wɛ kä yol gol yol dom, yom dil giŋ biɛl giɛl. Yom dil giŋ biɛl giɛl kɔr guäl nyier giɛl nuɛl guäär diɛl giɛl mi la ku pɛl gɛɛl sɛ lɔl gɔŋ. Sistal ga wër gɛ ku gal gan Mayol gɔŋ ku guil guil la ɣöl gɔ ku kɛ cul gɔ yɛ lɔl gɔŋ. Ruac ɛmɔ jɛn kɛn gaat kɔn ka thin rɔn wani thilɛ mɛ ci tuɔɔk kä kɛ yɛn iti nath ni biaŋ a guil gua̱a̱th ɛmɛ. Ruac ɛmɔ, bia ŋa̱c ɛ gɔaan ɣöö kɛn pua̱nykiɛn min cuuc kɛ ce̱tkɛ min pay jɛ lat ɛ täämɛ ni diaal kɔn liɛŋ kɛ ruac ɛnan ɛ cɛ kuɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Mi luni ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ bia cu ŋa̱c ɛ gɔaa ɣöö luɔtdɛ ni nɛy tin kɔn ti ro̱ŋ kɛ ɣöö kɛn pua̱nykiɛn diɛn nɔmɔ dee latdɛ kɛn. Min go̱o̱r kɔn ɛlɔ̱ŋ ce̱tkɛ mëë cia liŋ kä kuäär kärä mi do̱n gat kui̱ ruac pan ɛn ɣöö jɛn ruac kɛ kɛ kä ruac naath kɛ kɛ rɛy dhɔaaran kä Mayom go̱o̱rɛ jɛ banɛ wi̱dan banɛ jɛ loc thi̱n kɛ tha̱a̱ŋ kä tin diaal kɔn go̱o̱rkɛ. Ɛ gaat tin kɔn i̱ cɔal kɛ gaat Mayom ruac ɛmɔ jɛn ɛnan dee go̱o̱r kä dee lat kä ce̱tkɛ min cä ram kɛl ɛnan cä mention, cä mention jɛ ram kɛl ɛnan te wi̱i̱ nɛy ni diaal. Tin kɔn tin guɛl kɛ gaat Nuɛɛri gua̱thni diaal kɔn te kɔn thi̱n. Ɛ jɛn kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö nɔ. Go̱o̱rɛ jɛ gɔaa ɣöö ɛn gua̱a̱th bikɛ thiam thi̱n tɔ ji̱ ram a ci jɔw nan a payɛ lat mi ciɛ liŋ. Ɛn gua̱a̱th bikɛ thiam thi̱n ɔ den ɛ jɛ lat kɛ pɛth kɛ pɛth kɛ kui̱ gaat Mayom County. Ɛn ɣöö nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ ji̱ wei tin cɔal kɛ rɔ ji̱ wei cikɛ nɛ kɔn. Nɛy ti cɔal rɔ̱diɛn ji̱ wei cikɛ nɛ kɔn. But wä kɛ gɔw, kɛn gɔw kɛ, kɛn gɔw kɛ gua̱nan tekɛ thi̱n kä lar kɛn ɛ gɔaa ɣöö bikɛ ŋuɔl go̱o̱r kɛ wäl guɔ̱ɔ̱r nhial gɛm. Bikɛ ŋuɔl go̱o̱r kɛ wäl guɔ̱ɔ̱r nhial gɛm. Ci kɛn kac lɔr gɔɔr lar gal. Bikɛ ŋuɔl go̱o̱r kɛ wäl guɔ̱ɔ̱r nhial gɛm. Kɛn gal gan Mayol gɔm ka wel gɛn. Jɛl ga̱a̱ŋ kɛn diɛl gɛl cikɛ wel gɛl lɔl gɔŋ, lɔl gɔŋ, lɔl gɔŋ. Cikɛ wel gɛl lɔl gɔŋ kɛ wäl gɔŋ kɛl gɛn ca lar ca kɛ lar gal wäl gɔŋ ca kɛ nɛl gɔŋ. Kä thol gɔŋ ca kɛ nɛl gɔŋ lɔl gɔŋ gal gat tin kɔl gɔŋ ca ben mal gat. Cuarɛ jɛ pär wel guey wel gɔŋ gal gat kɔl gɔn kua mal gak ni kɛl gɛ. So ruac ɛmɛ ŋän puɔ̱nydä yɛn iti na wi̱i̱ muɔ̱n kɛɛliw ti kɔn la ku complain ni cia thok ɛmɛ cia yɛ liŋ ma lec ɛn thilɛ mɛ ba lɛl. Kɛ jɛn kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö nɔ la ɣöö jɛn cɛ bɛy gua̱a̱th ta̱thi̱n ɛ mäth. Bä min gua̱ yɛ ɣän ɣöö jɛn bä cuɔp, ba cuɔp kɛ jɛn gua̱a̱th ma kɛl kɛl nath ti kɔn ca nɛ mɛ ca jɛ liŋ ɛ kɛn. La luaak nɛ kɔn duŋdɛ ɣöö min bä lar yɛ ɣöö cuarɛ translation la latdɛ kä page dan kɛ ɣöö ti diaal kɔn lat kɔn kɛ jɛn gɔaa ni jɛn ɛ puc ɛn ɣöö bikɛ la wä niɛŋ kɛ duɔ̱pɔ. Jɛ ruac nan dee go̱r dee lar kɔn mi ciek kɛ ɣöö na rɛy dhɔaar a rɛy lɔɔkä la ɣöö jɛn. Ce̱tkɛ ruacdan ɛ cia liŋ ca nyɔn kɛ mi luɔ̱c kɛ jɛ yɛn lɔw ruac ɛmɛ ca nyɔk kɛ mi luɔ̱c kɛ jɛ. Ɛ kɛ nɛy tin kɔn ɛ te thɔŋ mi kɛ wɛn mi tɛk kɛ nɛy ti a thi̱n ti te lɛn ti gööl te thi̱n ti la nöŋ kɛ kɔn ja̱a̱thni gi̱eeni. Min ba lar yɛ ɣöö jɛn ca jɛ lar ɛ puc ɛn ɣöö dee cɛ rɔɔdɛ nyɔk kɛ mi romɛ la ɣöö cɛ jiɛɛn. Ala dee mbɔr jɛn cɛn cɛ rɔ nyɔk kɛ jiɛɛn gua̱thni diaal te tɔ̱ɔ̱n tämɛ ci thok cikɛ kua̱r diɔ̱k. Mi derɛ tuɔɔk ɣöö derɛ la thuɔɔk derɛ gɔaa puc ɛ puc ɛn ɣöö jɛn puɔ̱nykiɛn kɛ nɛy ti kɔn ɛ cɔal kɛ mɔr leni. A wa bi duɔth ni ni a wan kiɛn kɔn te thi̱n ni wän te ci raar rɔ tɛm dɔɔr ca ruac nɛy tin kɔn cɔal kɛ ji̱ dhuaar in ca yɛ liŋ a kɛn a wa tɛk kɛ gaat. Ti intellectuals ti ca rɔ̱diɛn mat ti la gaat Murleni ti lar kä jɛ kɛn ɣöö ci kɔn ɛ ji̱ gaak kɛ nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ i̱ Lɔw. Ruac ɛmɔ ca nyɔk kɛ mi luɔ̱c kɛ jɛ jɔw ɛn täämɛ ɛ la ɣöö jɛn ca lar in dee yɛ dan ɛ wee. Mëë wee kula dee in bo̱r ɛ wee rɛy köör kä Lɔw wa jɛn ci wut ɛ cɛ rɔɔdɛ ri̱t kä jɛn cɛ jiɛn cɛ cop kä Greater Pibor Administrative Area. Area ŋäc kɔn diaalɛ. Mi luni ɣöö ruac ɛmɔ jɛn an in go̱o̱rä bä lar yɛ yɛn nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ i̱ Lɔw. Thiee kɛ thuɔ̱ɔ̱p, but ŋän ca bä lar i̱ yes la tuɔɔk bä ɣöö jɛn dee wi̱c nath dee jɛ confuse kɛ nɛy ti kɔn i̱ nyieeny kɛ yɛ kumɛ. Nɛy tin kɔn i̱ cɔal kɛ ji̱ kumɛ ri la lar kiɛn kɛ gööl kɛnɛ nɛy ti la caap. Duŋdɛ ɣöö jɛn mi ca lar cɛ bi kään cä jɛ lar ba yi̱ŋ lar inɔ duŋdɛ ɣöö I'm not 100% sure. Yɛn nɛy tin kɔn in cɔal kɛ i̱ Lɔw kanɛ lar i̱ ɣöö jɛn i̱ jiöön i̱ yɛ nyuɔrɛ. Duŋdɛ ɣöö lar ni yɛ min ca lar kɛ nɛy ti diaal ɛ tɔ̱ ɛ lär ma wëë kä yɛn diaal. Mɛn dɔ̱ŋ diɛn ɛ ɣöö jɛn kɛn nɛy tin kɔn ɛ ci ruac tɛk ɛ nɛy ti cɛ nɛn pan bä ti ruac bä kɛ kui̱ dhɔaaran dhɔr mi cɔal kɛ i̱ Wandiŋ. Ala ɣöö nɛy ti kɔn ɛ tɛk kä Wandiŋ. Ca lar ɛ gɔ̱a̱n ɣöö tɛk kɛ gaat bär ti ca rɔ tɛm dɔɔr ti jäl kɛɛl kɛ gaat kɔn ɛ cɔal kɛ gaat Murleni. Kɛn gaat bär ɛ tɔ̱ ca jɛ lar ɛ kɛn ɣöö kɛn pua̱nykiɛn kɛ nɛy Bol Mel. Ala ɣöö kɛn kɛ bär tin kɔn ɛ cɔal kɛ bär South Sudan. Wa kɛn kɛ nɛy wur mi cɔal kɛ Bol Mel. Ala ɣöö gör kɛ jɛ kɛn ni dee dhɔriɛn. Dhɔriɛn wa payam ni wän wa gör kɔ ba jakä county ca kɛ jiɔ ɛ math bia kor bia yiŋ tɛr kɔ position ni South Sudan diaal thiaŋ a yɛ gɔaa ɣöö kɛn töp kɛ kɛ kui̱ kä ɣöö jɛn puɔ̱nydu mi tɛkɛ mi lätdi. Jɛn ba kulɛ kam jɛn ɛ ci kɔn ɛ ci wä liŋ pan a jɛ ɣöö gör kɛ ɣöö ba dämandan ni Brown. Jɛn ba jakä dhɔr ba jakä gabana dhɔr mi cɔal kɛ i̱ Wulaŋ Diɛw kɛ kui̱ kɔ ca fight ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö nyieenyɛ kɛ naath, ruac ɛmɔ jɛn an go̱o̱rä ba lar yɛ tämɛ ɣöö tɛkɛ nɛ kɔn tiɛ jäl ɛn gua̱a̱th ɛmɔ ti wee, ti go̱r kɛ jɛ kɛn ɛn ɣöö kɛn ba dhɔr mi cɔal kɛ i̱ Wandiŋ ɛ wee ni rɛy ɛ di̱i̱t mi kula kui̱ bunyä min wee ni thiek kä tiɛ guɔl. Ɛn ɛ gɔaa mi te nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ ji̱ South Sudan tin ba yuan mac ɛ kɛn. Nɔmɔ ca jɛ lar ɛ nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ ji̱ jath ni gieen go̱o̱rä jɛ bi ji̱ rɛ cieŋ diaal ɛ te jɔw yieen ɛmɔ kɛɛliw. Ɛ wuɔ̱n ni dhɔr mi cɔal kɛ Kucar bia te jiɛn ɛ thi̱n kɛ ɣöö tɛkɛ nɛy ti ca rɔ̱diɛn tɛm dɔɔr ti ca rep kɛ nɛy tin kɔn ɛ kualɛ cɔl ɛ ji̱ dhɔaar kɛl tin thieek ti la jiɛɛrani. Mi luɔ̱n i̱ ɣöö tämɛ cɛ tuɔɔk ɣöö ci nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ Anyuak, la Anyuak, South Sudan, cikɛ pay lɛ maar kɛ nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ Murleni ti la lo̱k kɛn wak dɛɛliɛn ba lorɛ kɛn. Mi luɔ̱n i̱ ɣöö tämɛ cikɛ maar kɛ kɛ kui̱ kɛ ɣöö kɛn go̱r kɛ jɛ ba Nuɔr ba kɛ tër ko̱r. Ruac ɛmɛ a wä kä yɛ yɛn nɛy tin diaal kɔn la yɛn a guur gua̱a̱th ɛmɔ. Ɛn ɣöö jɛn ca jɛ lar ɣöö ti yɛn kä insecurity yɛn nɛy tin kɔn te kä Wandiŋ. Ji̱ Wandiŋ a wee ni rɛy ɛ di̱i̱t ɛmɔ. Wä ni jɔw yiër ciɛ wä ni rɛy tuɔɔc. Go̱o̱r kɛ jɛ gɔaa ɣöö bia nɔmɔ bia tekɛ li̱eŋ thi̱n ɛ gɔaa. Ɛn ɣöö jɛn tɛkɛ nɛ kun ti a ca rɔ rial kä na gua̱a̱th ɛmɔ ti ci kac rat lar kɛ rɔɔdiɛn ɣöö kɛn kɛ nɛ Bol Mel ti ba ko̱r ba jɛ tɛrɛ kɛn. Kɛ cap kɔn cɔal kɛ cap South Sudan. Ti ti kɛ kɛn kɔn ben ɛn walɛ mi wee ti ti kɔ̱kiɛn warɛ nyɔk kɛ luny jɔw. Kɛ gua̱a̱th tɔɔdɛ wee kɛ ben bakɛ luny raar kɛ jɛn bakɛ yɛ ben lar tin kɔ̱kiɛn tin kɔn biɛ kɛ thaak ciɛ kɛ thaak dhieec. Ɛn la luny kɛ nɛy raar kɔn i̱ kɔn cɔal kɛ ɛn puɔr. Min dɔ̱ŋ diɛn ɣöö ŋuɔ̱nɛ kɛ mi pal nɛ kui̱ gatdan ni Biɛl Jɔ̱ɔ̱r Dup ala ɣöö jɛn ci puɔ̱nydɛ cɛ puɔl dämandan ni Biɛl journalist Biɛl rɛy dhɔaaran kä Cairo jɛn ci puɔ̱nydɛ cɛ puɔl ɛn i̱ ti naath jɛn ci yɛ naath nɛnɔ. Mi luɔ̱n ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ɛ jɛn ɛ naan tekɛ jɛ cɛ nyɔk kɛ ma mɔc jɛ kɛ juɔc pal nɛ kɛ kui̱dɛ kɛ jɛn bi Kuoth malä bɛ tekɛ kɛ jɛ bɛ mɔc kɛ wal ciɛ bɛ wal maathɛ. Bä kä pa̱a̱r kɛ puɔ̱nydɛ kɛ bɛ luny jɔw bä kɔn bɛ nyɔk kɛ mɛ lätdɛ kɔn kä ti̱ti̱ kɛ kɛn kɔn bä nöŋ yɛn ɛ ti na wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Mi luɔ̱n ɣöö duɔl anan ti rɛy wec kä South Sudan cɛ wee til, cɛ wee til giɛ lɔl gɔ̱ŋ ca yɛ go̱l go̱r ɣöl go̱r. Bi nɛy liɛl giɛn kɔn ji̱ guɛl guɛl ɛ dial giaat ci nɛy ɛ go̱r ca yɛ go̱l go̱r ɛ nɔl gɔ̱. Ci ji̱ kɛ dial giaat ci kɛ biɛl giaat ɛ lɔl gɔ̱ŋ ci kɛ biɛl giaat gua̱thni dial giaat ɛ kɔn tekɛ sil gi̱n. Kɛ ɣöl go̱r jɛn ca jɛ go̱l go̱r ɛ gɔ̱ bi jiɛl gɔ̱ŋ puɔl go̱r dee kɛ jɛ bär lal gaat kɔn ji̱ guɛl guɛl ɛ dial giaat kɔn tin ti rɛy jal gɔ̱ŋ. Ca nɛy gal gak ral gal, ca kɔ gal gak ral gal, nɛy dial gial kɔl gɔn te rɛy dol go̱o̱l ɛnɔ mɔl gɔɔk, kuanɛ liɛl giep, kuanɛ liɛl giep ɛ Bill Gates, kuanɛ liɛl giep. Kɛ ɣöl gɔɔk mi wee wä tɔl gɔɔk ba kɛ liɛl gi̱i̱ŋ ba kɔ bän ral gal, ba kɛ yɛ ba lar, tin dial gial ci tɔl gɔɔk thil gi̱n. So ruac ɛmɔ jɛn ɛ go̱o̱rä ba lar yɛ ɣöö tɛkɛ nɛy ti ŋuan ɛ kɛn ca ŋäc in bɔk ɛ kɛn ti go̱o̱r kɛ jɛ ɣöö derɛ tɛm dee liŋ thi̱n, but ca ji̱th kɔ gäc cɛ ca thok damɔ kɛ thabla. Kɔn ji̱ guɛɛri diaal mi luɔ̱n ɣöö li̱em na kɛɛl amäni ɣöö cɛ cop guäthdɛ. Min ba kulɛ lar nɛy tin kɔn i̱ cɔal kɛ dee bɔr. Ɛn gua̱a̱mɛ ca ruɔdun ca tuɔm thi̱n wianä kɛ wä nhiam. Ɛ jɛn ɛ ba lar yɛ mi ciek kɛ ɣöö nɔ wiakɛ wä nhiam. Ɛn gua̱a̱mɛ ca ruɔdun ca tuɔm thi̱n wiakɛ wä nhiam. Ɛ tämɛ rɛy dhɔaar mi cɔal kɛ Warap ci ji̱kɛ cikɛ puɔt kɛ gaat col gɛ. Ala ɣöö mɔk ca wee ja benä. Ci na puɔt ca rɔ wä thiam ni gɔ̱a̱n ti gööl cikɛ jiɛɛr ɛ wecdiɛn nan tekɛ thi̱n kɛl ɛn ba lar yɛ gɔaa nɛmɛ jɛn thuɔ̱ɔ̱dɛ kɛɛliw. Mun ni ɣöö my brother mi cɔal kɛ Ŋɔ̱ɔ̱r cɛ lar a gɔaa ɣöö jɛn rɛy dhɔaar mi cɔal kɛ Warap ɛ tämɛ. Ci ji̱kɛ diaal cikɛ jiɛɛn cikɛ wä ni gua̱thni ti gööl kɛ kui̱ kä ɣöö kɛn pua̱nykiɛn. Cikɛ dua̱r. dual kɛ mi lat kɛ gaat tin kɔn cɔal kɛ gaat Buli wa ci Bul ɛ lar bakɛ wä lɔɔŋnä kä Warrap State. Ɛ jɛn gua̱a̱ bi nɛy wä thi̱n li̱eŋdiɛn kɛ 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 ŋa̱c kɛ gaat Buli puc ɛ ɣöö kɛn thilɛ mi la tɛ̈k kɛ kɛn. Jɛn ɛ wan tämɛ ci na rɔ bɛ thiaŋnä kä nɛy ti kɔn ɛ kualɛ cɔal i̱ ba di ciɛ cɔal i̱ di nɛy ti kɔn ɛ nɛy ti ciɛ ciɛ ti kɔn cɔal i̱ kɛ di. So jɛn gua̱a̱ cikɛ wä thi̱n. Ka put ɛmɛ ci ka̱p in cie mandan mi loni ɣöö jɛn gɔaa puc in ɣöö Warrap dhɔriɛn in thäl pä. A do̱ny kɛ ciöök bi na com ni thi̱n. Cuɔmnɛ ni thi̱n kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri la ɣöö dee in bo̱r kɔn cuɔmnɛ ni thi̱n in dhɔr cie man in thäl pä. Kɛ ɣöö kɛn mi tuɔk kɛn naath tin jiɛt in diaal kɔn lat kɛ kui̱ kä ɣöö kɛn ŋa̱c kɛ jɛ gɔaa ca dhɔriɛn ca do̱ny ciöök lakin ci mɔk wee ram. Mɔk cɛ wath ɛ la ɣöö jɛn cɛ wath kä mɔk ɛ puc bɛ do̱ny ciöök kɔn diaal ɛmɛ ni ŋän bɛ waakɛ la ɣöö jɛn cɛ rɔ rat diaal kä ɛ math ɛ ɣöö dhɔriɛn in thäl pä. Banɛ wä ni thi̱n kɛn cɛ nyaarɛ ni Bol Mel wanɛ ni thi̱n. Ruac ɛmɛ jɛn ɛn go̱o̱rä ba lar yɛ mi ciek kɛ ɣöö nɛ Kuoth mal a te kɛɛl kɛ yɛ kä yɛn diaal puɔth ɛ banɛ jɛ kɛ thaak ni kɔn ti go̱o̱r te wee kɛ ben tɔ. Yaŋ Dɔw. Manuel Dial TV. Rɛy ɣɔaa. Mi ci guic ciɛ thok go̱o̱r ɣöö bi notification bell bi jɛ tuany kɛ ɣöö bi ŋɔl a cup kɛ ji̱ kä mi ji̱ ni bi subscribe.